Hello dolog phungka ham jotono tini ke phungni simi video khaikya tini hingka hingke jotono lamsogodo ani YouTube channel lo tini hingka hingke ang phataro se rima taksio tamni himale nogo hingke asuk thanda mane asuk semalia hingka hingke obo tini diro tini budbar nang baba tini dino hingka hingke obo choso chokomo hingke ang thanda mani asuk semalia nog bisingo tak mani hingka hingke tini hingke ang phataro taksinai kisa satung tunglo khe hinai wan sugina haka tini hingke ang phataro taksinai Engka hingke obo tak mani sata kase kai tongkha yako tomsi parang maya kho norok nugui mangkhana dijen bo belai ke naithoka obo di bo mihim haipono thanda mani totra se salarokni khorang hajin dongjuan totra khorang sokleya nok bisingo kasuk tel karo tong simali yang nogo hingke tas tak jage mang tongkha nok bisingo thanda mani bagai hingke phatara pon taksine obo rohna nangmani ba kalebari ni bagai hinai phatara tini khe khatone nyakata ang mane tini hingke phataro taksinai taisa aramda nangno hinai tagai tongto tabuk phungo hingka hingke noro katam katong bai phungni mai tei chabai asuk mani ta ang hingka hingke video boro jaya balok suka hingke nongno kisi sa phunu giri wano kisa lok khaba bom haiken nadana chokra je obo thai iko naisidi belai khe naithoka angka to naithokjak kha norok ba ang naithokjak amo saimano obo design yang obo design alka ayang obo design alka tongnai do obo ekne khe naithoksuka ang asiri tak mani Mane yapai rok iko nuk bangkhana norok yapai rok omsike naithoka obo mane kisa pono dus kori kheta mane dupa keseng dupa kupung rok nglia dori hingka hingke ekdom ri mihim omnai bayo tia nong khana obo hingke jompuni manani bo busango ba alada bathai di ni saw bai abo alada bathai di ke bathai bo bunyo solya ke di ni hinodo soto tori paikha obo norok soto to nugui paikha bathai bo bunyo solya bai chikon kher di ni saw kang bin kok mote kher chikon kher ri kha hingke ebne ke nabo naithok chuka belai ke bini kok mote kher mani belai ke nabo naithok ang kaing te khaksa to design tongkho yang ni design hingke belai ke naithok jaka ang bo design je choose khaimani bo to tinta part no design alka ke bo choose khaiklang thangota hingka hingke je saimana hingke tom haiken choose khai wadar itak mani bam haiken tagota mane malik je satinyo taknai ba angbo tamo nang design phuluk kalang thakan tagya diba gaingke angbo belai ke naithok jaka bori kalang mani nugui mangkhana norok belai ke naithoka yapo bom sike mihim wngkha bo sailap kori hingka hingke naithoka belai ke naithok jaka ang naithok jaka hingke norok bo obo camera o khas naithok skaya do bai thango hingke kwchak bo ekdom naithok kwchak obo chik hingka hingke ang nongno hanyo amui somong se obo uskang video si doi kobo hingke tabu khaitango tabu rijamanta obo hingke uskang video se mamui somong ang nasinai mani chik ngnya jogoi jokha hingke ta sa video ma khaike ta khatong malia mane dan naithok suka hani ta ka ang naithok jaka hingke to angbo saimano ang naithok jagoi video khaike buibo joto naithok jago ni saimanta hingka hingke nugui mangkhana obo khe design katal noklaikha nuk mangkhana norok chik tong mani ko design katal noklaikha oro sirlo paike ang ba asuk krinya do wasu koroi thango ikoro milia hani ang norok no phunugui tongo ta aro milia ang thangka mane bokhorok kharap thang wasu hingke mileri maya angoi pulyao ang tobse doi mileri malia ang thangka obo thani ang takjak do agi design mane o design ang takjak ta agi iko nuk mangkhana norok or kisa milia pulyani ya phango hingke obo hingke to bisingo pun sitok mari sinai ora ang mileri simalia bahake mileri kha hanai ang ba asuk kringya mane asum khe bokhorok samung khayang thango tai ko hingke je saimane rok to je kwrung rok hingke to saimanai je ringya rok to saimang logor milia hanai bor milia mane yang ya phangke milijak do okkusara se kisi jisa sadaram te milia ang thango hingke tabok hingke ang ri tak paioi sarigo ani baba ba ano khatangjak suka hingke ang ayang forest office kaisa dugan tongo iko amoko only 200 taka pu ora ang mane kisa haboi kudok nai thangkata kudok nai iko kudok nai tongo ang norok bo nang khainke naidi omo open market dahan tamjani korbo 200 taka only hinai sijak hingke ang naikha koekta naikha ang kaisa naithok jaka sumui bo naikha ang nong phunukli abo hingke sumui naimang rok hingke video khani kiri blang sajung se thangmani ba hingke nukhana norok open market du ko khumpui gana wo mane forest office ta bo forest office hingke kisi sa video khaito phagyang chikon sa nokhaya bo balok suka hangka hingke ba video boro jaya balok suka hangka hingke ba o video rok no pun kisi sari resiwana ani ri bai baksa mane ori kang sa to doi rasimalia hangka hingke video bo dati ke tui meng to hangke ba hingke ang taburi guri wina tongo sajung no nugui mangkhana norok ko kaham no tongo obar kudok bo tongo hingke ang kato naithok jaka baksa to naithok jaklia hingke je naithok jakmani hingke abo hingke kisa dam kala jen naithok jago ang naithok jaka hingke dina ang cash talang jaklia hingke ang aboni bagai tubulia ta
cái next time thanai ang abo kodon hari phainai na jo jaka kasia hingke to ke sikla rok ni mang bisi bang go jings rok kan jangnai ge mane kisa boys korok ni hingke asuk ang nukja ge nongjaka sikla rok ni bisi bang ta design ke design rok se solio hingka ba hingke sikla rok ni mang bisi bang ta sikli rok ni hingke mane boys korok ni hingke to khakla phegok jak kom nukha ang khakla phegok jak kom no asuk khakla phegok jak kom ta mane Untuk kakak pihak usaha mamang bisi bang otak kut kahing kau pun guri woi dong ang gan video kami ni kisah sesalia belai gara kajang bagai tar kaham ke dogli ada ye guri nai phai ke ang mo bazar ka suk thang ge mang ta ge dong mani ba ngai ge nogo baba khatang jak suka ngai ge ang bo baba no ko thang ge na nya thang thi sang market ta hawi phayo ge nogo thang ge aku baba bai malai ye an baba boy sung suka ka baba boy malai ye aku ise tase phirak khaipur chang bo video khayo mane phungo di por thangka tukur kha musur ka maiser kha ge phaike sari go phaipur hungka hingke amo maisi peke baba baksa phai phirak pur hungke oro aingti par tike phai daran basa jupo par go phai hingke ba aingti phai market ta haboi video khaijong khata nongna phungnan bagai hingke ketalang to hingke ane channel no please subscribe khaji share khaji comment khaji om kha chachu teka dam hingke Rok to nasingin tong na hingke next video malanya ni chesta khanya norok bai tini to asuk to ko ni gina jo kaham kari kha no kunyo mang khana norok hingke last ang nong no phunung nai bobo sel khajana tong kisi sa phunok rwana na tong ni norok rung tong de hingke je norok gana sibe nang tong rok gana sim motlang manai gana sibe nang tong rok gana simi tai kang ni phaljana tong kha ani red color mamang je red color mamang nangi tong rok tlang manai hingke orange color kaisa bosak tong kho orange color bosagai phalai nong no dam kombanya rohnai orange color bai gana red color to milia bla na hingke abo banya ang thebai phalai mang komo hingke orange color kaisa red color duita gana simi tongkho orange color hingke bosak tongkho abono norok tlangai manai gana simi rok sagai tlong hingke tongkho hingke bosak bo tongkho yellow orange ama yellow red black rok phaljangai tongkho norok dati khe korong di ang bai kisa kom dam mari bai mani manai tabo khang guris tongkho last hingke ani obo video no nong no kisa japno goi nai ta mane bobo phaljangai tongkho o pink color bona chokang obo na chojaka hingke kongra ingmani khok sai aram nanglia ban bagai norok ko antotra mormorong ko chokmani kisa khel khaya ka tongsidi ga norok na singi tongkhana obon bosak bo to belai ki design ganang obon bosak no ba ang tui phainai red color ni hingke white color nai obo hingke to January 10 tarik ro hojangnai ga ke abon sai sikang boro hojangnai tongote kang sari gidai to set abo sakang ro hanai hingke obo tori ginai simi ba obo hingka hingke dotino ro hori manai tari ginai simi rok hingka hingke hang asuk mane kosto nangjagi haing jago tari nai riku to hongka hingke taisa din nangai thangi dibana abon bagai rikinai riku to hongka hingke taisa din nangman bagai abor ke leri thamuta ke or sangguri tongkho mane bang wala abo ekdom mane bazar kotoma bala abon bagai bang man bagai ler khata jaga mamang ang ler khata gaingke nongno ang kisa bising no ko kisimisa saikinar ka mane tamni sanai je ketal na jok hangke ane channel no support khaibai di kisa gaingke tabuk hingke yang overcoat ka overcoat mamang do hingke overcoat mamang obo hongka hingke phaljaknai gana simi rok nangai tangkhana rang bai korong di obo phaljaknai gana simi tongsi obo busak hingke khoroksa baitlang thangka ngai takto tin yang kisa phuno omo gana simi phaljaknai kaisa simpon obo mane busak simi kaisa sagai talang hangka talang mano hingke kachak bai kachak phun thepai talang hangka talang mano obo hingke kormoni busak gana hingke norok nugui mangkhana koita ko busuk phaljaknai tongkho nongno phuno goi dong ang ikobo hingke black color bai hingke black color bai tam thepai janai kamo black color by red color thepa janai ko red color by hingke red color thepa janai omo bo tongkho selingya kho je nangnai phat ke korong di Christmas ni bagai ko ang kisi phuno gori kho abo agi video rojak bla na abo abon bagai ang kisi phuno gori rekha asuk kabang ka phuno liya abo video narok ako abon video tahina nya mujuk hangke ani agin kajam video habunya di oboni pura korjak tongo kotong khotai bom tong hodong no phuno ganang obo hingke yellow obo to phaljangnai ya mo hingka hingke rangri klangjak soboni obo hingke set do hajangnai se oboni rangri klangjak